Phung kaham hanya hai kapan takut ibu song ang tini paisok pekat tini sini kila am ini kaisa thengno khlawa kila joing mini stadium thengno khlawa mia horni 10 jiming eba 9 jiming watoi bamani belai khe tui sini o theng khlawa tui plat ngai thangka tini khela tongo sini 16 August tini 16 tarik je thengnai rokni borokni tini date tongmani borokni cancel ngai mano tini tamge maro tei kablungni bagai among khachini kela joing mini stadium theng kholawani kaisa mat belai tei kabulung engaya miapra belai watai waka ferang rok kokjak tei omai kheno mangpli phunung nai update ri tongnai tini khela op ngai thangnai gonai di pura tei ang tabok thik sofaika tabok sar 9 faibani ang sar 9 ni hingga phungni 6ta 7ta jora rogo ang faika norok tai nui man khamong tei plat mani tei kabulung tei rani thanga trek trek haipano mat nosto ngai thangka engko tabok si sar 9 tang khangke besek tei bangai tongkhana 6ta 5ta rogo gul bohai no engko miapra ek 2 ঘন্টা বাদে বামা বাইনো bom hai obos tangi thanga chini kila joing mini stadium ni thangkola amang gul go bom hai pura jabra mang pura utla jajak tei kubulung pura harpe goyang pura harpe butoi tini khela postpone nai tei srapsani yagolo jeng aroni khela organize rok ma khela songsanai rok bai committee rok bai jeng kolami bising tei lukorona share khainai brok press meet khainai o khela no tei bai khela tini tongmani longdor fc song tei kaisa team poi thangka haifano do nagarde tini khela tongo sini kila joing thangkolawo postpone ngai thangsanai tini belai tei keblon bagai yang hairau sing butung omole temabo gas de tongro o tei hor jeng mani tama da mes belai tei orla tikai bo thui man lia tini lokorono update furunan bagai faisok faika kila thengkolawo ngonai di asike tei keblungi thangka mia srapsa batai bama bai ang tini phungo kokmak namani loge loge na faisok faika lokorono furunan bagai yang tei pura phungo tei bu tei keblung tongmani yang gallery jeng sakati thangnai gallery wa bose jate tei kakha tini engko bose jara tei kajak first siri kajak engko thung asuk jarang nai engko asuk jara engko omoto kaya first siri ningke keplung mane lomjak first siri ningke lomjak belai tei keplung singkhana phungo tabok ta trek rankha haipano belai tei kebang kho belai abo tei ranani eba mat kaham nani ke joran nangsinai naisingi tongdi bo tarini jiming muthung jak pinai o mat kaham ungmani yagulo jeng nugoi ban pinai haino hai khela belai tei keblungni bagai tei engko tei baisa digi jeng bulo thangnai naigrano bom hai engko mo hai thangka mat belekhe hamlia
Tinla sini khela cancel sini na. Oh khela. Hongkong. Khela cancel tini postpone sanai. Tini 16 August London FC versus Khabaksa FC nengai tini khela tongmani postpone ngai thangsanai tam hangka mia asomja 10 siming 12 haike ekta jora watai bama bai prai romdi 2 থেকে 3 ঘন্টা আসর রংনাই watai asamsa phaibai obai kila mini stadium thangkhola obasta ngai thanga nai di belai hamlia tei kuplung tei harpek ba masuk ke harpek nui man ka broni yakung 2000 tei harpek lomui thangana yang pura harpek putui pura harpek putui sama pheba tei ya mo ang ka tei kisa kutuk ba haseng jaga ba tei kecari kha yang ka harpek pura yang pitra ganda ba kisa harpek orok ngai thangana ombai ge persmini bising tei saklai jangai omongke gul ni jal o jalo bomai tam kesaka ar phan kesawi mano arang rokta akolok ciburoses kesana ne di phan jagai asake boseng bangi thangka ro o jalo kesaka ta bro yang kosok malia ba orang makasa ale mai na ini amo prai 30-40 jona borok nangsane amo pora mane thik khane ni omar no pora harpek ma kibinai tai jalok ni je abo kesamarok jabar kesamarok pora magi bisnai borok nangane or bahina asake tei bangkha lama bo mati keplung yang mat omong khangke kaiping blai mat thik o joing ni thangkhola ninga naro te kaisa mat tongmani kaiping blai mat omo bahino mat pura nos tongi pura harpek buti sawi thangka amo practice bu khaima liya tai thangui bu mali ya mo hai ngi thangka engkol pura harpek thangnai bisiro to omo pura tami sanai busang jera sior otoi or jaga tei kamani thangnai bisini video ang ti safaijak o man no tei bai pura busang jera asake tei pungkha omaro yang pitra ganda bara engko mo pura harpek butoi prai maisi bori bankha mai bori bankha pura pura harpek butoi ba tes ke bang boleh yang sang sini